хасыр информационный берекүн үскүтэ харыдын көрөгөт бастан сүрүн сонунтан билсин. Олоктоо булаас нэхлени иннигер отчода салганар. Юрба Октябрьскайгар эт асоңорон тахарар жогус сыхрылына. Корулук сылын көрсө амма талбаталанын актары бее оңогун жарбан катын дерилдилер. Бызда комурга ыңырылыбыттар же кергеттеригер көмөнөң уру салганар бүгүнкү тургунан бир кемне актөлө бүрү. Комурга ыңырылыбыт Эржон икки хыжыбыт да боллактарына ылыктарын сөбден республика барбытылстатын берестедетин холбиячы Ольга Балапкина хетиндерде. Маны серге өйө бүл онно көмө үлөтө тигин бызбакка ыдылдарын санатта. В настоящий момент нами непосредственно определены новые правила или усовершенствован порядок по выплатам добровольцам, которые изъявили такое желание, соответственно, в добровольном порядке. И, соответственно, определено, что даже если доброволец участвовал менее 2 месяцев и окончился срок его, так сказать, службы, по независимым от него обстоятельствам республиканскую выплату он получает. Олохтоох блаас нэхлени нигер отчёта Джон Сергей Хайдах олорорун кахалгатын дебигиз бахарыга онна инкюлени турумнурга солта толохан. Сунтарлуху гарсагаламут отчёттарга болгомтону туокка тухайдылар. Ольга Захарова сихили сырдадар. Сылтан сыл отчёкка ыйытыктар турор суулар улар я нехеллер. Түбей нехелегер олохтоохтар от кемта темелтоғаттан чайник, тон көз бустыңа оргуярын, чахна дени конвектаттан кейін ититиге холбаттару ордук болуон туғынан этеллере орыннақ. Үйлебе ғата барары бит, бұ қолбарығын тарғы кейдеққа күдек саңа тұтуылар еңген олақ көрек кәмай гіндан ер. Программалары, ені шей ба, программалар балылар, әжия тұтуғар еңген әдергілдар кенген. Мен бір бәме мейтін түбәхендім әжия тұтуғым. Отчеттур бөлек сия олоқтақтары қаяндағыны осколаны, детсаты кулубы сылыты өрімен онна балыға ба простынан кейректерден сабағалабыттара онлық да болла. Это оскола тәйден ең бері ба, қаттыны барамы, қайын Тутулуоттан тымнынтынан атырар оскола бұстақ өрімөнненнер дағаны біліңгіті плюс 5 градус. Салаячылар иірденнен тарденнен осколаны көрділер, оннағыр тас апшипканы кытта астардылар. Аныны проекттарым ұлдықтақтыр. Аныны проекттан үлені оңырон ханға скола, онына петтер ханға сколаны, ханға десаты проекттан үләкілері қынады. Оны өрба біременелер, оны кәтехін тұрбаққа өт білген текуші ремонтларын оңырон мұт. Отчет қамытыттан көрдіға түбе жарқан нәхелегін олықтақтыра әрей дәқсі тұруқтақты қолыр олар. Олықтақтар нәхелег салықтата кәскілерін тұй қағыстуатын сайдыдың күтті сетемінілер. Маннық жағаны атыттарға қолабыр болуын сөп. Ұлыз бағалығын отчетуғар боланын барытын нәхергеәтім үрді әлдігі әлбәқ үлі бара тұрар әбет. Хамы турушу нехелек бит, главный вопрос двух путем был. Спорзал бит тутута. Бет турген бенеминнен тутулдар олар бет болуды. Отчеттар тимиктеннен иннеке уйла сайды чапчуланыға. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевиденете, Сунтар. Юрбол Угар Нурот көгілі әхенін сылын чәтчетінен 200-тен тақса бір айек өбілін олыққы керін тұрар. Бір санға оны соның сағалағынан октябрьскі нехелекке әта соңырын тахарар жоғыз сұғы үрілі ақырылықты болы. Бүлі-бүлі қобастық оны соғыты қаттан арас продукцияны ұңырын тағарыр жоғыз сыйғы. Октябрьскай нәхілекке әлің ұғы гектарынан сирылан әбейегін тұтана бұрудаванетін таңан тұруаран білдер предприниматель Альберт Василев арайда. Кені бұйыл ұлыс бағылғы білдер біт нұрот көгіләнен сылығар бұт сыйғы бұрайығын көміскен 1 миллион керіңіне қой білінен тұғамыд. Манна әлбәқ үлі бар бұт, бізге бәбеді төбіктен 1 миллион үбі беремет бұ абырудаванетігер. Манна бар тұтпа бар, қолына цикл, олығын нүрбалар бәбет, біз хиттағына қоттағына бәбет продукция бұтын. Нарас оңы хоқтар оңыран тахарарыған абыруды барта кәлін тұрды, деті ғыл аспаға дейін, бәті технолог өріқті, тұқтағына технологическай нормативтары үрді білі өпті бәрінің тұтылды бұл. Әбі егі ұтайыттан сағалан тұтаны бұруды өнетін толыра қалан таңан сұғы білігін толыр үлі лерге бәлем. Манажы Кускай Кураттан Асиөл технологиятын кенеттен инженер-технолог Григорий Трубин Харамаңнайгыттан үлі әсіл жар. Оңыран тағары етер бәхінтен әріяхінтен сағаланар ол кәніне аналы болочкаларға құтылан каптилінай хоққа хоғылар. Төт циклы ағар. Бастан құрдағы сұғышқаты ден болар. Бұл, например, манны көстен тұрды. Онтан уже капченетін процесі, онтан абжаркалы бұд. Оғаттан последний этапы варка. Ол төт тұқ цикл барта примерно 3 аңар часы болар.
Bu bartın polnusu avtomatika, bayağı bartın bayağı tutma sıroyu hayır, onunla datçıkların bayağı bayağı körür. Albert Vasilyev предпринимательство егетигер Уркуттан улсан дөлир. Бастан жарханы пилрамастан летин бойга сагалабыта. Келин хотон туттан сүйөс улгийттер булрын бейдин үбүнен убойны пуны киллер бите. Билигин онон булан навтын курдук бейдин продукция туттан. Этас араси келгетин оңорот кыхтанна. О, билин ите буланы бу бем сырыйым бар. Ол бем сырыйын именно манна ген хабастан агылыпга урын хатабын. Онтон бүгенне буланы уже бийкесен 2 тонтан так эттахмин. Ну, отой Ulan doğru yeterir. Onun da şahane derim yeterir. Zorunlu durulur. Ki hiva zorunlu durur. Et hok bulup diyebilirim. Bari bit. Ondan bir yeterli hediyem bollana manna produksiyonu hınılak. Onun bollana saat vesinde. Ondan onunla taka produksiyonu bit. Hem bir hınılak bolları bol. Ogun ama bir minimalina bastakı partiyeni. Ota bastakı tuğu böyle aksiyonlu kuduk kırhına atahar bağlak bit. Etten asarahan ongurursa xüvürüle xahılıdın ılgıtlara. Ubaha ına xonu loqtaq kütür fabrikatın kuruştatına titten ongulubut produksiyaları kalbahı ona delikates barıda 5 aras körüngün baru baladılar. Sana jılkanne bu jauz sıx uletin tiginetçe sağları bulanır. Onun anı bir ikkiyinan nürbağın ongulubut sebehe kalbahı delikates as egelgete atıda kengeygele taqsığa. Künne Anton ve Gennady Matveyev, Eduard Vasilyev, Saha Televideniyete, Nürba. Nehlin yolgor kutal soğuk bulutun kaçır hudarıstığına kemitiyet bu haskıttan baharı seretler akçanı derenidir. Gorun iluğunu loqta oktura mantan tora turbattır. Ustur bila pütsü jatın körün. Gorun iluğun bayga dolga. Sirgi sığırnı hıprauleni yata. Nehlin kalbek ola. Koli sapta dekar gettirge. Kıra domayı sebek kite. Bar bollağına uluğun tıs taharar. Tereli turoran berdiler. Bir yaka bu akçanı Duhov meskine tutar bıta, bihi bu aksiyanı tıka istotun upravleniye tıgar tirer debit. Ottan seraktaya boğulun, botunan önü aman. İti harçaktı tılları kanlık ede, ödde kiriki kayan kallar bıta. Bugün kaya dağın öttünen, bihi gel okput edebilirle. Ulustağı ksallah, bihini maygını seretiyge, toratıyga, onunla bahar kuttala suhabatın. Kaçıyga, kamuhiyetin baharı tıgar olukuran, Baharı tarı profetiyeske öyle künnete ıtıllar. Aha, bu statistika kodurörünen mannık avtonomne dımavoy pajane züşiyatiller turor bu tığallar. Oluqtorun bu hağınların statistika ta olusu şügey. Bu erde, kırakı buru otaqqan erde ganekini billerer. Luqan bağay zokovu signallah. Olihin bu kihi oluğu kuttal suhabatıgar olus nadalah terildemmit beygi. 16 nömerdeğ baharı turuq suharetiret. Hatta ıngırı ıngırı Жоннорла нытроорунун баягатын олоккутун карыстанын. Салгы үлө ытылган, индикичен чалеттелер кыттыган. Албак квартиралар, онна кача колорол жийлерге туруруктара. Нехилек жете барыта адып ыйлак боларын. Сити херге сүрүн сыл, сорук тура. Мехимандыркай мехута, Айдана Гавицина, Иван Тилипсов, Бердигестак, Горнай. Сахасы сыртырылы бүтө сүз, сүнкен хударыстыбыны, онна общественный деятель. Максима Мусов түрөбүдө сүй сүрбө 5 жылдыргар анамыт. Якутия триумфальные вехи столетиеден быстап көлөлөтө. Тирәһиңге республика улустарын түмәлләре библиотекалары национальный архив кытына кең көрүүгө Максима Мусов хударыстыбына төрттәбит үлөтүн камнахын ологон сырдатар хударыстыбына онна муниципальный тарихи фондолардан документтар, хартыскалар тутта жыбыт мала сала турдулар. Onu sergiye kendini kıtta Sağasirin Keler Keskilin Bige Akalat Nur Subut Bulatını Yunuskay, İsider Barakhov, Semen Arjakov, Sergey Vasilyev Tustarınan arxiv materialları dağıstılar. Bihigi bu ürünlük tügenge Platon Arsiyuş Oyunuskay bəyətə tutta hıcıbıt mallarına qalıbıt, ol kürdük kini olara hıcıbıt ustuğla var, hımnağa solboqtaq, onunla boruansa çirniline priboru var, onu tahanan bu kini bəyətin jim çakçı ətiliyitinden hürübüt kini hürbə hıllaq, ayır ürünlətin bütün Respublika 37 hıllaqqa ılbıtın tohulur dökümenler bağlar, ol dökümen kopiyetine qalıbıt. Ota Platon Arsiyuş Oyunuskay kini toq bar ayır ürünlətin qohonların, kepsənlerin, dramaların, barıdın Kolban tihen, olan kutun tihen, beşerke bilimine arayılcı bu tebit. Jukuskay Nacionalni Gimnaziyat Noğoloro doydu teber sürüğar araz janırgı ıtılıbıt pozitsiya vestibialge ödük siti helenilir. Bu günlerge gimnaziyat toqsuz akılağın yörünetçilere. Moskva Korkı ıtılıbıt Norut Tarikerdilerinağı aqsız festival konkurska Norut Ünküte nominatsiyağı Gran-Pri hainnan bolular. Klaska otu toğu yörüneritten onağıha bastıkı klastan ünküyalı barılların ıtımnahtık çırıktanar. Bu sıllar tuharı oğulur araz vestibialge konkurska siti helere ögüz. Sürünnen Norut Ünküte'n toğlarlar kinleri choreograf Lena Ilahova bilimdir.
Bugün чемпионнар балларгар аханырар сылбастын спортсмендерин баарыктыра. Спорт биреметин чулууларын эксперттер хамыгыя коластагын өтөлбүтө бал итинен аналаттары метуттырыктыра. Этегер бастын тренер, суджуя, муниципалдын терилте, общественный түмсү, онтон да атын номинация бар болууга. Мына таханан үйрөк министерствете бастын көтөрүлөх спортсмен үйрөнөтчүлөрү сахада спорт төрү тоонюлар чулууларына мечестега. Саңа жыл үйнере неделеттен ордук кем халла хорулук сылын көрсө матагын рота имдин жетигер элинен оңогог жарман кадатерлине. Улус талбат алан ахтарымыздан бейен оңогун атыга тахардылар. Абаны элинин ноктого нурот мастер Сергеяна Кириллин оңорбут сувенирдерин посвечниктерин жарманкага Джон Сыгляна тыласта. Тарбат алан ах мастер айырлетин сел оңоктардан сагалабы дебет. Билген эпоксидный сымаланан гипсенен кумагынан кылдан ураты кергенлери оңоктарын урот. Büyük yamarka bula bu majne bilinattın. Bu patsveçnikler in aldı adamın suvenir. Bu kova baktarın. Bu vallana bu majne bilinadın hep olata to. Bu stüdyo da tapa peymişe. Hep. No bu Türk'ü kurdum andık. BVT skileyden bol batak. Masan oran baramın oğluna lipikinden oran. Onunla bologur toyun bu kuyavın karatık. Hep açanda kini plastikten bolan berir. Жарбанканын матагы Федот Потапов атынан Нурот Айымнитин жетин үлеттери терген аттылар. Тереханге маталанын ахтыра саңа жылганалах бейен ұлықтарын, кергелерін, менігес астығын ағынан атыладылар. Онтын ұлықтақтар жарбанкаттан жұғас жонғынығар саңа жылағы біліктері, параханиктағы столларығар менігес астыра тұғыластылар. Бүгін ярмарканы көрімен олыс дол күйдім. Тоғытақына бігі ағана үйіс күз әмеген бар әді бәйбіт қақпытынан істенір әді бүт. Аны білігін болағына, аны күй ұйаға әдер оғылар, күргіттар, әді жек ағайқалара, еген бұқовары үлейлерігер олық талба талағын ақтар әбіттен көрдім. Онына олық стен интернеті күтірі тоқтулар, доғырдығылар олық көстір. Қандық бағарар остолға кеғі тоқтан, төе бағарар өр кепсетен кенлері қатары, кенлі қайдан орбуттарын ұйталыған, еген кейі сәргеген сөп, үшөй бағайтық кепселлер. Білден тұран үлінің ұғылығы біліқтар самай күнді біліқ боланлар атылға начас бардылар. Оның лоқты оқтыр мәніттір әхінлер ұтылылалара олыс надылағын білет әділер. Тамары Сметанина, Илья Лыткен, Сыға телевидениеті, Амма. Күніскі соның мұтбу күрдік, келер бері бітін кеғе алты часқа көтіппекке көрәрім. Әтенгі болың.